Timothy thotkhatna bung 2-na, Timothy thotkhatna bung 2-na, châng 9 a kipat in 14 tiang hi sim le hin uh ka nuam a. Timothy thotkhatna bung 2-na, châng 9 a kipat in châng 14 tiang a ging in vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Khristian numeite um ding dan ziltilna ahi ziakin, nute nikhua ahina tawh kiton in, Timothy thotkhatna bung 2-na châng 9 a kipat a 14 a ging in Bible chawite'n i mu ua leh vak sim khawm i tiu, sim tiu le. Numeite chu a hun bep cha leh nîk leh puan kilawp tawk tiang bep ah kivan uh hen, samphêk a hem, tuikep suang a hem leh puan man tam tak tak a hem ah kizêm lo in, nasep phate'n kivan zaw hen. Zia chu numei Pathian ngaisak kitite â ding ah kilawm him ahi. Numei chun kitulût tak kawm in thip bek in zil hen. Numei kuama thu zilsak ah a pan ding a hem, pawsal chung ah thu a nei ding a hem ka phal puai. Amau chu thip hiat hiat ah a um diu ahi. A masa'n Adam, zia nung ah chun Evi siam ahi ngal a. Chuleh Adam chu theppûk in a um pua'n, numei vang chu theppûk in a um a, botsia a hung hi tai. I Bible châng sim thâkna chu thiam thei dingin Pa'n chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Nute hi man tam i hi dan, zingkal ah khan Bible châng pat in bangzat hem i simdok ta. Suang man tam sanchi sâng ah le man tam zaw. Zia chu lungngai gentheite haw thamuantu, sawmdawltu i hina kha sêmbu ting i hi dan i gen a. Zia gual lawm ah man tam leh man phate haw hi Bible in bang gual ah um dingin ei zil til em ti tuni tâk ah hin tamlo chan genkhawm leng ka nuam a. Zia gual lawm ah mi thupi, mi man tam thilbawl thei haw chu bang gual ah um dingin Bible in ei zilsak em ti hi tuni tâk ah hin tamlo chan gen ding i hi. Khatna chun kicheina thu a hung gen a. Kicheina chun, kicheina dan ah hin, min a gennau ah chun, i kicheina ah hin i hina leh i lungthim zosia a kilang ahi, a tiu a. Zia chu ahileh chu i kichei dante haw hi chu poimaw ma ma ding dan ahi ti chu a kichian ahi. A diak in kicheina i gen tak leh biakin kaina, ahiloleh Pathian thu ah kipawlkhawmna himhim ah kicheina kha a poimaw diak in gen le hin ka nuam ahi. Ei Khristiante i hi ziakin kicheina thu ah chun a diak in biakin kaina leh Pathian thu himhim ah kipawlkhawmna, fellowship, Pathian thu fellowship i neinate haw ahi, kicheinate haw kha poimaw ma ma a gen kha diak ahi ti kha i hetmil lo himhim ding ahi. Zia kicheina thu ah hin pawsalte le chu ahi tho a, hi ziang leh le pawsalte sâng ah chun numeite chu kicheina ah hin fimkhur zawk ngai hileh kilawm in i Bible in ei zilsak ahi. Bangalore ah Christian Fellowship Church a um u, amau le ei u gual gual in Christian Fellowship Church a um u. Sermon, a pastor pa'n a sermon a genna ah chun, khawpi sung ahi ziak le hi ding ahi, kicheina kha diksa talo ahi ziakin a hung gen a. Numeite haw puan âk a gui kikai mai mai âk a hung, nîk sîng tak tak chêng ah hungte haw kha a gaina ah chun hitin a gen a: Zia chu kilawm la kisa vem? Pawsalte haw le banian tawh, half pant tawh biakin hung kai lo un lei mu nuam diam uh, a ti chu a. Dik ma ma zing tho maw. Numeite kisiam gual tiang ah hin pawsalte le kisiam hen la biakin kikai gual leh ahi thei di aw, ti bang ngaituana'n a um thei a. Pathian jâl in ei u chu tu tiang ah ka mu dan in huti lawm lawm ma va gen ding um in ka he pua. Hilele mun dang ah le va kikhawm sekte hi ziakin, zia tak ah hi zia gual pha tak cha decent a ti maw sapte'n, pha tak cha kitup tak ah kisiam hi zing lai mun chuam i chia tak leh neukhat kisâng bang le ki um kha thei, ka he puai. Ahiloleh mun khenkhatte i en a, fashion show bang zing bang le mi um tho ahi ziakin, zia chu i Bible in ei phal puai ti chu i hetmil lo dingin doi um ka sa hi. Chit thei ma ma ngai hi. I Bible uh Japan hilo ah, a thi ta Pakai Hau in a la le pen a khan aman zia hi a la genna chun, châng 9 pat 11na a la sim a, a la genna chun, Kilêk talo lo in kichei uh hen, a ti chu. Kilêk talo lo in kichei uh hen, a ti chu. A kichei dan uh kha kilêk talo, vâl talo lo in kichei uh hen ti'n ei la gen piak a. Zia chu nik leh puan man tam tak takte hilo ding ahi dan ei gen piak a. I nei dan tiang tiang kilawm tak mai, thiangtho tak mai kisiam kha Bible in a doi ahi ti chu i mu thei a. A panina i vak simna, Bible in i simna ei gen chu, pawsalte chung ah thu nei ah ziltil ah a pan uh chu a awilo ahi. Zia gual lawm ah man tam thupi thilbawl thei hatna neite haw kha Bible in pawsalte chung ah thu nei ah ziltiltu pang dingin a phal lo ahi. Zia hi Bible in ka phal puai a ti top ahi. Maw, i simnau chun a phal lo ahi. A la phal lo ziak le a gen zui ngal ziang a. A la phal lona ziak pani a gen a, khatna chun Adam chu siam masat ahi'n, a zaw chun Evi kisiam pan ahi. Ziaziak ah chun Evi in Adam chung ah thu a nei ding chu a phal lo ahi. A panina a genna chun, Eden huan ah khan Adam chu theppûk ahi pua'n, Evi chu theppûk ahi hen ti chun botsia a hung hi. Ziaziak ah chun aman ziltil thei pua'n a, ti'n a la gen a. Korinth zik lam khu sim kit leu chin, kochuamte luchang chu Khrista ahi. Nute luchang chu pawsal ahi, ti a hung gen to a. Zia na chun, pawsal khat in a genna chun, Khrista chu kochuamte'n i thuhil thei diam uh, a ti question a bawl a. Khrista chu kochuamte'n thuhil theilo ding ahi. Aw Khrista, zia la bawl pen a dik pua hi lam e, zia chia dan hi a dik ta puai, zia lam hi hei tuak ding hi'n a ti thei hilo ahi maw. I Lalpa, i luchang Khrista, kochuamte luchang chu kochuamte'n puihuai thei ahiloleh hil thei hilo ahi tina ahi. Zia gual deu ah chun pawsal chu numeite luchang ahi ziakin, i Bible in a ziltil ding chu a phal lo ahi ti i Bible in i mu ahi. I simna khan a gen a, ziak chun hung sim zom pua'ng ka tin. Zia i genna ahi, thuhiltu ahiloleh ziltiltu a pan ding uh ka phal puai a ti ziang hi, khoi tak mun ah ahi diam i ti ahileh, i hetkhial lo ding uh ahi zia hi. Seminar neina munte haw a hem ahiloleh fellowship mat khawmna munte haw a hem ah, a tekhinna'n ei ul i zia tak ah in biakin in i kikhawm sek ua. Tuni tâk chu fellowship deu in hun mang hitin uh, zia gual zia gual chun hun mang theite'n mang hitin i ti a, numei chapang nupi upa ti um puai, mat thei vek ahi. Ahinla zia tak ah a phal lo pen tak hi bang a hem? Kikhop khawmna ah, Pathian min ah biak khawmna ah, sermon pi ti ti ma, thu gentu a pan ding kha a phal lo hi zaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Fellowshipna haw ah chun gen thei tham e, i gen tham tham ding uh ahi. Idea hoi tak tak, thu hoi tak tak, pawsalte sâng maleh he zaw, gen thei zaw ding le ki um ahi, ken le ka het ahi. Ziate haw khan fellowship haw, Pathian min a kipawlkhawmna haw i nei tak leh la gen ding mau ahi, gen teitei ding le ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia ding ah chun a kham lo ahi. A lo theilo ahi, ahileh thu chuam hi tin, ahilo nâk ahi chun Pathian min ah kipawlkhawmna, biakna, worship service ah khan, zia ah khan a phal lo hi zaw ahi, a tina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh, i Bible in a têk a khang um ding dan ei la gen piak a. Tita bung 2na ah chun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Tita bung 2na châng 3 ah kipat châng 5 tiang vak sim ing ka. Nute, numei lamte â ding ahi nalai a, zia le a gen hi. Tita bung 2 châng 3 ah kipat châng 5. Zia gual ma chun nupite le a umdan uh za um dingin, diklo tak ah mi lawttua lo dingin, zu dawn ching lo ding leh thilpha lam zilsaktu hi dingin thuhil inla, amau inle numei khangdawngna laite chu a pawsalteu hepi ding leh a chateu hepi dingin, kisûm thei ding leh kikoi thiangtho ding leh, insung enkol tup ding leh pawsalte nuai ah kitulût ding leh, amau ah Pathian thu chu gensiat ah umlona ding ah a hil theina ding un, a ti hi. Zia chun numei, nupi, a upa lam deute, a khangdawng deute um ding dan pha tak chan ei genpiak ahi. Zia tawh kituak ah hin Timothi thot nina kha i sim ahileh, Timothi chungchâng ah hin Paul in a la muchian ah a la genpiak um ahi. Zia chu bang ahi em i ti leh, Timothi ah ginna um, ginna dik tak um kha a pi Loisi in a um a, a nu Euniki in le a um a, zia chu Timothi ah kha le um ahi dan Paul in a muchian a, a kipâkpi thu, a lungmuan thu a la gen ahi. Zia kha chun i um ding dan uh i Bible in ei ziltil a um a, a haksa um pua'n tin, zia i bawl ahi chun, zia i zui ahi chun Pathian doi lam ahi ti le i mu thei ngal ahi. Tuni a hin mimal ahi taleh, ahiloleh pawlpi nasepna hi taleh, kochuam sung ah khawtâng siatna ding ah Setan matchâk pha pen chu kuate ahi diam, bangte ahi diam ti hi ngaitua kham a ting a. Zia chu bang ahi diam i ti hileh, phalem, mi phalem, mi phalem i ti tak leh, a hilopi, a hina hilopi a lim ching, ma, ama hina hilopi ahi dan dan ah thaw um, zia kha a genna ahi. Ama kipat hilopi ma, a lim thaw, zia kha hi sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hi kochuam masate, kochuam masate ka ti leh a hekhial le um kha kai tin, kochuam hung kipat til lai apostolte hun lai ah kipat in zia hi a la um ta, da um ma ma zing ahi. Apostolte hun lai ah chun kochuam hung kipan a, a khang hul hul a, kochuam chu hung khang tul tul a, kochuamte haw chu kiho thei ma ma zing ua, a pangkhawm u. Kochuam kha nisin in a kibelap to zung zung a, zia lai chun mite le a kiphal ma ma zing u. Joseph kiti leh Barnaba kitipa hin a gam uh a zuak u. A gam man zosiau chu apostolte kengbul in kochuamte matchâk dingin a hung pekhawm u. Zia chu a gam sung thawng ngei ngei dingin taksan um ahi. A gam thawng ngei ngei ding ahi. Zia gual ah chu um zing lai in Anania leh Saphira kitite nupa'n hi i het diu ka taksang a, Nasepte bung 5na khu i sim ahileh amau chanchin mu dingin a um a. Nasepte bung 5na châng 1 ah kipat 11 tiang khu sim leu chin, Anania leh Saphirate nupa'n chanchin mu dingin a um a. Amaute ni hile, zia gual ah chu a nei a lamteu zuak ah, kochuamte kiang ah piak ah gam suthawng hial ah thilpha bawl ahi diu kha a nuam ve tho u. Zia chu bawl a gua ua, zia chu a hung bawl tau a ti ding hi'n a. Himaleh, a tak tak ahilo in, a lim a hung thaw tau a. Zia chun siatna huaisia tak mai a chung un a tung ahi ti i mu ahi. Tuni'n ei Khristiante haw, nute bep hilo, khanglaite bep le hilo, pawsalte le, khanglaite le, naupang a neute haw le, kienchian thak i ti. A lim thaw mai mai Khristian, a lim thaw mai mai kochuam member i hi khâk ding lam um ma ma zing ahi ti i mu thei ahi. Tulai kochuam ah hinle zia gual a lim thaw mai mai chu mi beilo ahi aw, beilo ahi. Ziak ah chun nang leh kei i kienchian ngai ahi. A chutilo ahi chun Setan in zia gualte chu mangcha sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Anania leh Saphirate nupa'n chun leh a gam uh, a in munte haw chu a zuak ngei u. Zia zuak uh chu a kimkhat apostolte kengbul in a koi u, a kimkhat chu amau mat dingin a kikoi he tau. A lim a thaw ahi chu, a tak tak hilo. A min pha ding kha doi. Hilele ahi tak tak ding ah kha bawl lo ahiu tina ahi chu. Zute a um lai uh chun Apostle Peter in Anania kiang ah chun, Thagau Thiangtho thêm ding ah bang a ti hung kisa la hi vem? Kei uh mihingte thêm la hi pua ven. Thagau Thiangtho gensia, ahiloleh Thagau Thiangtho thêm gual ahiu, a ti piak ah chun Anania chu a thi ta. Lau talua in a thi ta. A nung ah chun Saphira, khaw he phalo ah hung lut chu Peter in a dong kit a, a zuau a gen kit a, a kim khat bep a piak uh kha a leng a piak gual in a kigen kit a. Bang a ti Thagau Thiangtho thêm ding hung kituak zing la hi vem? La pawsal vuite keng a hung tung hi, nang luang le pawtdok ding ahiu, a ti. Ama luang le, Saphira luang le puakdaw in a um ngal ahi ti i Bible in i mu ahi. Ka gen nuam pen chu, a lim thaw Khristian i hiu ahi chun, eima â ding ah siatna, kochuamte â ding ah siatna, nampi â ding ah siatna tung thei, insung â ding ah siatna tung thei ahi ti i hetsau leh i getdaw thak ua i chian lo ding uh ahi. Tuni gen chian thak i tiu. A tak tak i hi ngei ngei na vem? Khenkhatte haw chu hetkhen theilo ding khop in a tak gual in kilang leng le, Pathian in vang chu a hekhen tho tho a, nang leh nang le la kihe ahi. Tuni'n kingaitua hitiu. Ziate kipat ahi i zil ding thupi tak mai a um ahi maw. Pathian panglo ah nupa'n kiho thei, kituak, kizuau thuzop kiti chu inkuan manthaina ahi ti chu i mu thei ngal ahi. Nute nikhua hile le pate tawh le genkhawm lo thei ahi pua. Chuleh chate tawh le genkhawm lo theilo ahi ziakin i vak genkhawm ahi maw. Pathian panglo ah nupa'n kithutuak chu inkuan manthaina ahi ti i mu thei ngal ahi. Ziak ah chun kienchian thak i ti. I gen zo ta, Pathian in pawlam lat dan kha en pua, sunggil lam enchian ahi ziakin ei muchian ma ma ahi. Chuleh Pathian chu a tam ah khan kipâk ahi pua, a tam a tawm kha Pathian in a buaipi pua, lunggil tak ah thiang tak ah bawl pen kha Pathian a kipâk ahi. Tulai Khristian a lim thaw mi tam talua ahi. Thil zosia ah maw a lim thaw mi tam a tam ahi. Kingaitua i ti, a lim i thaw i hi khâk ding kha la um ma ma ahi. Chuleh suapite haw, mi hi dan kha en lo in maw, eima hina dan tak ah Pathian na sep ding ahi. Maw, Anania leh Saphirate nupa'n chun le Joseph leh Barnaba chu a en u, a vak eng mai u. Amau gual ah chun bawl a nuam ua la, a bawl diak pua a, amau â ding siatna hi. Ziak ah chun mi en lo ah eima kha kiat ah, eima capacity, eima hi theina dan tiang ah kha a dik ah bawl ding ahi. Thil zosia hi a mai mai, a hun in a puakdaw a mai mai dan a chia theng ti a tam a, zia kha Pathian in doilo ahi. Pathian nasepna ah haksa ma ma ka sakte lak khat zia chu ahi. Program khat i guan ahileh, program khat kiguan ahileh, bang hem ti khan a, sapte'n flop a ti sek e, sap pau hi bang pau hi ka he puai. Flop khan a, ti lona in dik thei tawp suan in preparation kisak lona kha panlâk zing lai in khenkhatte haw chun khuti buaipi lawm lawm a ngai a hem? A hun hung tung intin, a hun in pawtdok intin, chia theng intin, kichai ta chu lam. Ahi dan dan chu i ta di kom a ti sek u, kei chu zia chu doilo ka hi. A mai mai, a lim thaw ti kha phalo ahi. Ziak ah chun suapite haw, Anania leh Saphirate nupa'n kipat ah i zil ding uh chu, phalem hi pawlpi mimal kisuina, kochuam kisuina, buaina kipatna lian tak mai thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I local sung, i kochuam sung, insung, a mai mai, a liam, a lim thaw i um khâk ding lau um ma ma ahi. Tuni hin vak gen be nalai hitin, nute nikhua hi ziakin, a tawp nitâk le hi ziakin ka gen nuam a tam talua. pathum ka hung genkhawm guat ahi. Tu a masate ni chu i hetthiam diu ka taksang a. Khristian nute umchan ding, Khristian numeite umchan ding i gen a. Chuleh Anania leh Saphirate nupa a kipat in a lim thaw hi khâk a lo um dan i gen kit a. A pathumna ding, a tawpna ding ah chun nute nikhua ahi tawh kiton in zia ka gen utna lai a. Tuni thu kigen, tuni tâk ah sermon, Pathian thu kigen ngaithatute zosia hi Pathian lungtuak la nop uh ahi chun, la nu leh la pa la sukthasiat lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Tuni tâk sermon ngaitha theina lai mite haw zosia'n Pathian lungtuak hi la nop uh ahi chun, la nu leh la pa la sukthasiat lo ding uh ahi. Zia tiang ei tuntu hi nute ahiu, pate ahiu ti hetmil lo ding ahi. Chuleh, nu leh pate haw âng ah, maw, nu leh pate haw tawh chu khawm, nu leh pate'n ei hopi hile le, maw, ei honau le limsak bêk set lo, ei thudotteu haw le pha tak a dawnhu lo, a kha bawl lo ding ahi. Suapite haw, pha tak chan ngaitua leu chin bawl lo ding ahi. Facebook a hem, WhatsApp a hem, Twitter a hem ah, la lawi, la kihopite haw sâng ah kha, la nu leh la pa man tam zaw, poimaw zaw ahiu ti la hetmil lo ding ahi. Ken le a châng leh, a châng châng leh zia ka ching kha sek a, phalo ahi. Phalo ahi ti ka he, hilele a châng châng ken le ka la ching kha sek. Kingaitua thak hitin. Nu leh pa âng ah maw, phone a hem, TV a hem, en a, i nu i pa'n ei ho leh le limsak lo, en le en lo, suapite, bawl lo ding ahi. Bawl ngailo ahi. La ngaikhawk ma ma la phonete haw kha maw, a siat a hem, ahiloleh bang hem khat ti leh, a thak a hoi zaw kichawk thei la hi. Ahinla, la nu a hem, la pa a hem in zia khawvel ah hin hung um lo san ta hen lang hileh, khawvel ah mu kit talo ding la hi. A dang um talo ahi ti hetmil lo ding ahi. Nute, man tam talua, a dang um lo. Pathian i chung ah a kipâk a, Pathian i chung ah a lungawi theina ding ah chun, i nu i pa ngaikhawk ma ma ding ahi. I nu i pa nêk ding, ahiloleh i nu i pa sil le chên ding chaw theina laite i um ahi chun, a doi doi chawkpiak hitiu, kisik lo ding hiu. Hun sawtpi vêl tampi chawkpiak man talo ding kitam ding ahi. A doi tak uh chawkpiak leu chin le, âk le âk se man talo, chêng le chêng se man talo mai thei ahi maw. Kisik lo ding la hi. I gam ah hin mi ka mu khenkhat um a, hung gen leng, van amau â ding ahileh branded deu, nu leh pa ding ahileh, a zia hoi nang â ding hilo, tax a ti lam hei ta man tawm deute, ti mi ka het um ahi. Ti ngai ei puai. Nang amau â ding ah van pakhat chawkna ding ah sum pa mai la sak maw? Zia tiang hung tuttu ama ahi. Zia tiang la tun theina ding ah a nawi la chêp kha maw? A nawi tui man hung don kha lo in. Nute sukthasiat lo ding ahi. Thil ei dot uh a hem, ei holimpi uh a hem tak leh ka gen tâksa gual khan, ngaisak ding ahi, limsak ding ahi. amau sâng ah poimaw zaw, ahiloleh amau sâng ah thupisak zawk nei gual ah um lo ding ahi. Tun tâk ah hin nute nikhua hi, nu nei nalai, nu ti ding nei thei nalaite haw'n ngaitua thak i ti. Tulai khang hi maw, a da um ma ma chu, nu leh pate haw'n chate haw kha le ho ding nasan a kichat uh mi tam ei ve. Kingaitua ti maw, hi dik la kisa vem? Thupi la kisa vem? Nute haw pate haw'n a ho ngam lo chu thupi la kisa vem? Mi thupi hina hilo ei ve. Mi thupi hina hilo ahi. Ngaitua thak i ti, kingaitua thak i ti. Zia gual mite chu vangphatna tawh kigamla ma ma ding ahiu ka ti ahi. Tuzan hun ah hin Pathian lung i tuak theina ding uh leh Pathian i kipâksak theina ding uh chun, nute zabawl ding, pate zabawl ding ahi dan i hetmil lo ding ahi. Hebraite thuching chun, mu thei Pathian chu i nu leh i pa ahi dan a gen u. Pathian ginlana ziak leh Pathian in mun tin ah umpi theilo ahi ziak ahiloleh Pathian kha bang hem ti, amau haw kithuapi ziang ding ah kha ginchâk lona ziak hilo in, nu leh pa a lul dan, nu leh pa a mantam dan a gen nopnau a gen uh ahi. Ziak ah chun i lei chung Pathian a ti sek uh kha maw, zia kha hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuzan hun ah hin he nu ka ti ding a um a, Father's Day hung tung leh kei leh kei ka kingaitua a, ngaituana tampi ei pia ahi. Hun chiat a sate haw ka vak nung et kit a, aw ka la khuti lo, aw ka la khati lo ka ti ding tampi ka mu ahi. Naupangcha hileng leh ka mu ahi. Tuni'n, tuzan hun ah hin, tuni tâk sermon ngaitha theite haw zosia kinung et kit leng, kithil kit leng, vak kisut kit leu hin, aw i ti ding uh a um kha diam? Ziak ah chun kingaitua veng veng hitiu. Khanglaite haw'n le i nute haw maw, i pate haw zabawl ding ahi. Naupang chacha, tulai phone um intin, phone a chan ua leh room dang ah tailut hiu. Pate haw, nute haw'n i doi leh ko ko ziang ngai. I ko leh hung tai, i gen kha le he man bêk lo. Va sep gua sêm theilo, ei dong kit uh i gen leh a va sêm chai ua, a lut kit lam uh le kihelo. A phatna khat chu in mai lam a tung pua a ti chau. Hilele, nu leh pa tawh communication um bêk set talo. Nu leh pa'n a ho ngam lo, ahiloleh a ho theilo ding khop khop ah thil dang buaipi a tam. Zia hi ei lak in le um ngei ngei dingin ka taksang a, kingaitua thak hitiu, kingaitua thak hitiu. Tuni nute nikhua ahi, kum 2022 a hin nute nikhua mang kit talo ding hi ziak un ka gen ahi. Kingaitua hitiu. Nute i la treat dan, nute i la bawl dan kha i lung uh a awi na em? Zia gual tiang hung tut kha kua hi em? Midang hilo ahi. La pianna kha midang hilo ahi. La nu, la chunnu, tuni'n nute hat talo in, bangma helo in um leu le, ei panpi thei talo ding khop in um leu le, bang hem ti khat in vangsiatna tuak in, hatlona tuak leng, bawi ei tia ei kawi ah kap ding leh ka hat ding doi ding chu midang hilo ding ahi, ka nu hi tho tho ding ahi. I het ding uh ahi, zia i het ding uh ahi. Tampi ka gen nuam a, hilele ka gen thiam pua. Tun tak hun a hin zingkal a khan numeite, nute haw mantam dan leh thilhithei dan i gen a, zia gual lawm ah mantam leh thilhitheite haw chu bang gual ah um ding hi vem ti ei genpiak, kichei ding dan uh ei genpiak a. Pawsalte chung ah thuneilo ding, amau haw chung ah vaihawm lo dingin ei zilsak a. Chuleh a têk a khangte um ding dan Tita zik ah chun i sim kit u. Chuleh Anania leh Saphirate nupa ni kipat in a lim thaw mai Khristian i hi khâk ding a la um dan i gen a. Kienchian thak hitin, a lim thaw mai i hilo ding ahi a la um dan. Pathian panglo ah nupa'n kiho thei tak mai chule insung manthaina ahi dan i he tai. Ka chun Pathian pansak tei tei hitiu. Chuleh khanglaite haw, khanglai bep genlo, nu pa hita hilen le i nu i pa a damna lai umte haw, i nute i bawl dan en thak hiti. Pathian lungtuak i hi nuam tak tak uh ahi chun, nu leh pa sukthasiat lo him him ding ahi. Amau sâng ah poimaw zaw, amau sâng ah ngaisan zawk ding i hawl lo ding ahi. Buaipi zawk ding i neilo ding ahi. Ei ho nuam ten ten uh, i kiang ah hung chu uh, awlcha cha holim uh, ngai pei lo, kitam ai, kitam talua ahi. Kei bang le ka nu khu hat talo intin, pawt zo talo, lawi pawl zo talo ahi ziak ah khun, i chia ei mu leh i khut in ei tu a kiang ah ei kichutsak a, holim sek ahi. A ngainuam lo lam deu chu ka hi mai diam a châng leh ka imut, bang a suak ah ka imut san bang le um sek ahi. Phalo ahi, zia chu le phalo ahi. A thugen uh kha bang a hem ti ngaipiak kha amau kipâk ahi, lungawi ahi. Chuleh a du, a doi, a ngaiteu haw bawlpiak, kisik puai tiu, bawlpiak hitiu, kisik puai tiu, bawl hitiu. Zia gual tiang bawl theina ding tiang ah, tuni'n a diak in ei uh Christian Fellowship Church ah hin context ah hin gen ding hile hin, insuan ah hin sepna nei phial i hiu a. I nu, i pate'n a duchâk uh chaw zo lo ding i um pua, a doi uh chawkpiak zo lo ding i um pua. Chawkpiak leu hinle tamveipi chawkpiak ngai man ta pua'n a, a hun kikhel thei ahi. A chun kingaitua thak hitin, nute nikhua ahi, nute a man tam u, nute a lul ma ma zing u, gel thak hitiu, amau haw ngaisak thak hitiu. I Bible in ei zilsakna dungzui ah nute haw a têk a khang umdan thiam ah, tuni nu ti theina lai dingte haw zosia'n nute gel thak, ngaikhawk thak kit thei dingin a thu tawmchai gente chu pan i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta henla, pauchapna nei ing ka, pauchap tiu. Lungsiatna, hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, lei chung ah zia gual ah hi ka hung um theina ding uh, nu ka pianna ding uh nangma'n lei pia, la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, tuni kei uh Christian Fellowship Church memberte haw lak ah he nu vak ti ding nei talo bangzat hem ka um u. Nangma'n amaute haw le a lungthim uh thamuanna pe dingin la thamuanna ka hung dot piak uh ahi. Chuleh he nu ti thei ding neina laite haw zosia'n ka hung kipatnau ka nu ahi dan he a, amau sâng ah poimaw zaw leh ngaikhawk zawk ding umlo ahi dan hethiam thei ding nang in ka lungthim ngaituanau thu gen ah ei panpi dingin la panpina ka don uh ahi. Nute haw, pate haw, sulungawi thei dingin leh lungtuak thei dingin nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bak uh ahi. Chuleh nute haw, numeite haw thilhithei ma ma ziang leh Hat ma ma ziang, mantam ma ma ziang ahi zing lai zu, a dinmun ding uh la thu ah lei zilsak tawmcha ka genthâkteu, ka kichei ding danteu haw leh ka thuneina ding danteu haw, a thuneina ding danteu haw lei genpiakteu haw hi, nute leh nu hung hi dingte haw hethiam thei dingin leh zia chu kivan thei dingin nang in a lungthim ua thu gen a panpi dingin la panpina ka dot piak kit bawk uh ahi. Lei hepi a, la kiang kipâk thu gen in leh, nangma kiang ka tun masang ua ka mawpuaknateu sêmpi ting thei dingin a diak ah, nu leh pa insung ah ka mawpuaknateu haw sêmpi ting thei dingin nungâk tangval, a neu a lian, nu leh pate haw zosia ka leng un ei panpi intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun hung mang ke, kipâk e.